様おはようございます。ANA 関西行き93便でございます。今日はご搭乗いただきありがとうございます。荷物は座席の上の物入れ、または前の座席の下にお入れください。一度蓋の開けたペットボトルや瓶などの壊れやすいもの、水の出やすいものは破損や水漏れの恐れがありますので、上の物入れには入れず、前の座席の下にお入れください。皆様おはようございます。スターアライアンスメンバー ANA 関西行き93便をご利用いただきありがとうございます。この飛行機は ANA、ハントン航空、バージンオーストラリア、スターアライアンスパートナーとのコードシェア便でございます。またこの便は ANA ウィングスの飛行機乗務員で運航いたします。機長は石原、チーフパーサーは永井でございます。ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。後ほど非常用設備をご案内いたします。皆様ご覧ください。Good morning, dear passengers. Welcome on board ANA, a member of Star Alliance, Flight 93 for Kansai. This is a code-share flight with Shanghai Airlines, Virgin Australia, and our Star Alliance partner. This flight is operated by ANA Wings Aircraft and Crew. 電波を発する状態の電子機器はご使用になれません。The use of electronic devices that emit radio waves is prohibited. 電源を切るか機内モードなどに設定してください。Please turn them off or set them to airplane mode. 機内は通路を含め禁煙です。化粧室でのタバコは電子タバコ、加熱式タバコを含め航空法で禁止されています。Smoking and the use of all smoking devices is prohibited in the cabin, including in the aisle and lavatory. 緊急時は乗務員の指示に従ってください。In case of emergency, please follow our instructions. 酸素マスクが降りてきた際はマスクを強く引き寄せ、鼻と口に当てて呼吸します。If oxygen masks drop down, pull a mask towards you. Place it over your nose and mouth and breathe normally. ご自身
ことをもう一度お確かめください。Dear passengers, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you.